Rusya'nın Moskova şehrinde sevgilisiyle tartışan bir kadın sinirden deliye döndü. Sevgilisinin yeni arabasını anahtarla çizerken görüntüler evin güvenlik kamerasına yansıdı. Hello? Eve, I'm calling. Come here, baby! Come here! Come here! The police are on their way! Come here right now! You fucking come here now! Face me like a woman, you fucking pussy shit! You wanna go after kids? You wanna go after children? I'm gonna take you out! Buna benzer videoların devamı için lütfen kanala abone olalım.